Hola, castillitos, ¿cómo están? Hoy vamos a un nuevo juego que hoy es Slime Roblox y esas cositas. Por ver esto, bajarlo. Y pues me encanta porque sus texturas pero súper increíble. Me encanta y pues tiene muchos anuncios y eso es lo que no me gusta de esto, porque pues me encanta la textura y eso con estas cositas y limón me encantan, porque obviamente a mí me encantan los slimes y pues por eso tengo slimes en mi casa, en todas mis casas, en mis 7 casas. Tengo que tener aunque sea un Potter Slime por eso estoy adicta y les voy a enseñar cómo hacerlo. Ok, vean, está repleto de esto. Pues ya, está cerca y está lejos, o sea, así estamos como lejos de los slimes y así que estamos como acercándonos como al slime y pues mejor me encanta así, que no sea así porque pues necesito así o así, pero yo prefiero así y puedo traer como slimes. Ay, puedo traer slimes de este color azul y morado y pues si yo lo quiero devolver y pues ay no, mejor lo cojo. También, ¿qué hice? Pues así. Me encanta este slime. Y pues también ya lo puedo devolver. Para que se quite de una vez, es como en esta cosita. O sea, pues si lo dejas así, se va a quedar. Si lo dejo así, pues tarda un poquito. Si lo dejo así, se quita de una. O así, de una vez. Pero como yo lo tenía así, se quitaron. Bueno, chicos, me dicen, nada más estabas con ese slime que ni siquiera es de verdad. Ok, vamos a configuración. Si queremos música, si no sonido. A ver, si no tengo sonido, pues sí. Bueno, bye chicos. Los quiero. Descárguenlo.